beth mae'r sannau yn gweud amdano ti? Os yw sedd dwll bychan ar flaen y droed, rwyt ti'n fler neu hoff o ddringo cond? Os wyt ti'n gwisgo rhai coch, rwyt ti'n hyderus a chais fel cloch. Os wyt ti'n hir hyd at y luniau, rwyt ti'n amlwg yn hoffi sannau. Os wyt ti'n frwnt ac yn drefi, nid dim ond y sannau sydd angen golchi. Os wyt ti'n ddegau o sannau gweddw, rwyt ti'n ffwl neu'n rhedeg zŵ i sannau sydd wedi cael ei ffindo ar ochr yr hewl mewn Lidl Rosen Rimbo. Os oes gen ti gasgliad lliwgar, rwyt ti'n ddifur ac yn llengar. Os oes cartŵn ar dy socs, dwi ddim ond y roi mewn bocs, ond mae'n god ebygol serch hynny, dy fod ti'n meddwl, dy fod ti'n ffynnu. Drewi o gaws yn benodol, drewgi gwarthus yn swyddogol. Gwyn mae sannau drechyd sydd gan fardd plant Cymru. Nog i goi, mi bishi. Ond y ffaith amdani ffrindiau yw os oes gen ti unrhyw sannau, er mor ddadansoddi a hanes, rwy ti am gael dy drafu gynnes.